Мына бүгінгі келіп жеткен әр наурыз мерекесі құтты болсын. Әр шаңыраққа ырыс құт берекесін ала келсін. Бүгінгі біздің қоғамдық гуманитарлық бағытының найзаған қырқынан шару дәстүрін көрулеріңіз. Абасқалауларыңызға рұқсат етіңіздер. Ал
сіз шоу отырыңыз енді. Бірінші, 40 суды құйған кезде, 40 қасық суды құйған кезде басынан бастаймыз. Басынан бәле жала кетсін деген ниетпен баланың басынан бастаймыз. Екінші, көзі жаман нәрселерден аулақ болсын. Еш қашан жамандық көрмесін көзі. Әй, бәрін тілек айтсаңдаршы, 40 тілек айтылады қыздар, әй. Қыздарымыз сұлу, сымбатты, қолы шеберлі болсын, өнерлі болсын, парасатты болсын, иманды болсын, біреудің ала жігітін атамасын, мейірімді болсын, алғыр болсын, аяулы болсын, сіз сияқты көп балалы ана болсын. Алтын құрсақты ана болса, өбірлі-шүбірлі болсын. Құлағы еш қашан жамандықтарды естімесін, терім қана, жасықтарды жерде су тисін, барымдар. Бар жерде су тимей қалса, ерден еріп қалады, құлжыра, олардың жарасы кетпей қалады. Ауырсын қалдан ана болсын. Дегізіп-дегізіп қырқын суын. Маңдайы ашық жарқын болсын дейді. Е, маңдайы жоғыз. Жауласқанасың енді баламыз. Ал орайын. Ал кейін кейінді кейін. Енді балдар. Тау ит көйлекте. Әттілер түйілген. Бұл ит көйлекті түткен кезде кемін ендірілген. Мана жалған дүниеде таршылық көрмесін. Кең болсын деген түйілден түгілген. Осы ит көйлекте бізден тәттілер түгілген. Сендер де сондай ниетке жетіңдер айналайындар. Кәрі тәттілерді бөліп алыңдар. Келін, жаңа жылағын бұл үйдің келіні қайды? Келін ау, бұл үйдің жаңа мен тырнағын алдым. Тырнағын? Ал бұна тырнақты жеміс ағашынан өнсін, көбейсін деген ниетпен жеміс ағашының түбіне қойып қой, келін жанау. Кел ағой, келін жан. Тырнағын көбейсін өнсін деген ниетпен жеміс ағашына көміп кел ағой. Ал жамен берген шашымды. Шашымызды алыңыз. Ақы шашты. Ал шашты, бұна баланың бесігіне тұмар қойып кетіп алады. Бұл шашты... Шаштың салмағында. Шаштың салмағында. Шаштың салмағы қандай болса, тура сондай болып, сауап беретін болған. Садаға беретін болған. Айналайын, анау пәленше жалғайда жүрінек түгінші жол. Ардақта жүрінген. Келдей, апарып бір, сауалыңыз табыл болсын. Келі қойыңыз. Келіңіз. Келі қойыңыз. Құрлы болсын бала шағамыз. Құдай қазаққа құрлы үшкіп берген өзің. Ау, мен айтқан. Дәм алғы деймедіңіз бе, дәм алғы. Аға, бір қарасын шығы. Айтады түрлі. Қырқынан шығармай болды. Қырықтан тарадады. Thank you.